Марий Элым шочмо кечыж дене Марий Эл виян вер усталык фестивальын лауреатше да дипломантше-влак саламлат. 4 ноябрьыште Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште усталык фестивальын гала-концертше лиеш. Тушто отчет концертла гыч ойырымо эн сай номер-влакым угыч калык ончыко луктыт. Марий калыкын ожнысо йӱлаже, муро куштымашыже, фольклор поянлыкше, кундемнан вӱдышӧ усталык коллективше-влак, нунын мастарлыкышт угыч сценыште лиеш. Марий Эл виян вер фестиваль республикысе ансамбль-влакын отчет концертыштым сценыш лукшо кугу пайрем семын эртен. Ныл каныш кечыште 14 район да кум ола гыч 116 усталык коллектив да 43 солист 17 программым ончыктеныт. А тиде 200 утла творческий номер, ик тӱжемат 300 утла участник. Жюрин ойырымо почеш 25 эн сай номер гала-концертыш лектеш. Тиде хореографий, вокал, инструментал, фольклор, театр сынан номер-влак. Марий Эл виян вер фестиваль 5 ий коклан эртаралтше Салют Победы кугу Российысе фестивальын икымше этапше. Тудо 2023-2025 ийласе тӱвыра программыште тӱҥ верым налеш да Кугу Отечественный сарыште сеҥымылан 13 ий теме лӱмеш эртаралтеш. Сеҥымаш салют Российысе усталык фестиваль тений федерал кӱкшытыштӧ май тылзыште Волгоград олаште тӱҥалтышым налын. Салют Победы, тиде Россий кӱкшытан кугу фестиваль, калык творчество, да, калык усталык паша дене кылдалше кугу фестиваль. Тиде кылдалтын, мутат уке, тиде кугу ачамланде сеҥымашын, могай гынат юбилейжылан, могай гынат кугу датыжлан, да, тиде ме ямдылалтна 13 ий, тиде сеҥымашлан 13 ий темеш 2025 ийыште. Лачак тиде пагытлан ме ямдылалтмашыже кызытак тӱҥалын, тематика дене кылдалтын, да, сеҥымаш, патриотизм шӱлыш. Тиде проектшат лачак культурно-просветительский, патриотический шӱлышан, сандене тиде программыжат лийшаш тыгаяк сынан. Самырык тукымым, тӱрыс калыкым тиде шӱлышеш кумылаҥдаш, да, мемнан шочмо элым аралаш, шочмо эллан ӱшан лияш. Россий кӱкшытан гала-концерт 2025 ий январьыште лиеш гын, кызытеш тудлан чыла регион-влак шке усталык программыштым ямдылат. Марий Элын пайрем программыже 4 ноябрьыште Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште лиеш, 14 шагатлан тӱҥалеш.